Merhaba dostlar, yeni bir yıla giriyoruz ama bu sadece takvimde bir değişim değil. 2026 gökyüzü tarafından size sunulan yeni bir bilinç, yeni fırsatlar ve dönüşüm yılı. Bu yıl hem bireysel hem kolektif düzeyde değişim ve büyüme temaları ön plana çıkıyor. Artık kendimizi ve çevremizi daha derin bir farkındalıkla göreceğiz. 2026'nın tutulmalarına baktığımızda 17 Şubat'ta bir Kova burcunda halkalı güneş tutulması var. Saat 15.03'te 28 derece 50 dakikada. İkinci tutulmamız 3 Mart'ta Başak burcunda tam ay tutulması 14.39'da 12 derece 54 dakikada. Ve 12 Ağustos'ta Aslan burcunda tam güneş tutulması var. 20.37'de 20 dakika 02 20 derece 02 dakikada. Ve son tutulmamız da 28 Ağustos'ta Balık burcunda parçalı ay tutulması. 2026 yılının en güçlü tutulmalarından biri olan 17 Şubat Kova güneş tutulması sizin için derin, dönüştürücü ve ruhsal olarak yenileyici bir süreci başlatıyor. Bu tutulma haritanızın 8. evinde, yani krizler, dönüşümler, ortak gelirler, miraslar ve içsel gücünüzle bağlantılı alanda gerçekleşiyor. Bu tutulma adeta artık yüzleşme zamanı diyor. Görmezden geldiğiniz, ertelediğiniz veya bastırdığınız duygular şimdi yüzeye çıkıyor. Ama bu bir yıkım değil, tam tersine yeniden doğuşun kapısı. Güneş ve Ay Kova burcunda kavuşumda özgürleşmek, duygusal bağımlılıklardan sıyrılmak ve kendi gücünüzü sahiplenmek temalarını öne çıkarıyor. Bu tutulma Boğa burcundaki Uranüs'le de kare açı yapıyor. Yani değişim hem üç dünyanızda hem de sosyal çevrenizde tetikleniyor. Bir ilişkinin dinamikleri değişebilir, bir ortaklıkta güç dengeleri yeniden kurulabilir veya finansal olarak sizi yeniden yapılandırmaya zorlayan bir süreç başlayabilir. Uranüs'ün etkisi ani, beklenmedik ama öğreticidir. O size der ki kontrolü bırak, çünkü kontrol etmeye çalıştığın şey seni tutsak ediyor. Tutulma sizden güvenlik arayışını bırakıp duygusal cesaret göstermenizi istiyor. Kendinizi dönüştürmeye ne kadar izin verirseniz o kadar güçlenirsiniz. Bu tutulma döneminde Venüs ve Kuzey Ay düğümü Balık burcunda kavuşuyor. Bu kavuşum 9. evinizde, yani inançlar, vizyon, eğitim ve yaşam felsefesi alanında gerçekleşiyor. Bu enerji size büyük bir ruhsal farkındalık ve ilahi rehberlik getiriyor. Bazılarınız için bu bir öğretmenle, bir yol göstericiyle ya da spiritüel bir kavrayışla karşılaşmak anlamına gelir. Kuzey Ay düğüm burada size sezgilerinize güvenmeye, Venüs ile kalpten gelen bilgiyi paylaşmaya çağırıyor. Bu dönem kalbinizle öğrendiğiniz bir bilgiyi hayat felsefenize dönüştürme süreci. Yani inanmak ve bilmek artık sizin için aynı şey değil. Kalpten gelen bilgi artık yaşam yolunuzun pusulası olacak. Ama bu kavuşum Başak Burcu'ndaki Güney Ay düğümüne karşıtlık Yay Burcu'ndaki Lilith'e de kare açı yapıyor ve gökyüzünde bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Bu da zihinsel karmaşa, kuşku ve eleştirinin artabileceğini gösteriyor. Kısacası kalbiniz evet derken zihniniz ama diyebilir. İçsel rehberliğinizi bastırmayın, evren sizden inançla hareket etmenizi bekliyor. Tutulmanın Uranüs'le kurduğu açı özellikle arkadaşlık, sosyal çevre ve toplumsal güven duygunuzu test edecek. Bazı kişiler sizi hayal kırıklığına uğratabilir bu tutulma sürecinde ya da bir çevredeki yerinizi yeniden tanımlamak zorunda kalabilirsiniz. Ama bu aynı zamanda yeni bağlantıların da doğabileceği bir dönem. Özgür düşünceli, farklı insanlarla tanışabilir, hayat vizyonunuzu paylaşabileceğiniz yeni topluluklara adım atabilirsiniz. Tutulmanın öğretisi açık. Başkalarına değil, kendi sezgine güven. Gökyüzündeki en önemli hizalanmalardan biri de bu tutulma esnasında Neptün ve Satürn'ün Koç burcunda kavuşum açısında olması sizin 10. evinizde, yani kariyer ve toplumsal statü alanında gerçekleşiyor. Bu hem sorumluluk hem de ruhsal bir çağrı anlamına geliyor. Bazılarınız için bu anlamlı bir görev üstlenmek, bazılarınız için ise ruhsal ve sanatsal bir mesleğe yönelmek olabilir. Neptün burada vizyonu, Satürn ise gerçekliği temsil eder. Yani artık sadece hayal kurmak değil,
O hayali yapılandırmak ve kalıcı bir temele oturtmak zamanı. Bu tutunma sizi adeta hayalini ciddiye al diyor. Kutsal bir sorumluluğa doğru hazırlanıyorsunuz sanki. Merkür ise Balık burcunda, Yengeç burcundaki Jüpiter'le üçgen açıda bu tutulma esnasında size derin bir sözel şifa gücü getiriyor. Konuşmalarınız, paylaşımlarınız, hatta sessizliğiniz bile etkileyici olabilir. Birilerine rehberlik edebilir, farkında olmadan ilham alabilirsiniz. Eğitim, yazı, medya, yayıncılık veya ruhsal öğreticilik gibi alanlarda ilerlemek istiyorsanız bu dönem sizi destekliyor. Unutmayın, kelimeleriniz artık yalnızca bilgi değil, şifa taşıyor. Sevgili yengeçler, 17 Şubat 2026 Güneş tutulması size diyor ki korkularını bırak, yeniden doğ. Artık duygusal olarak geçmişe bağlı kalamazsınız. Bu tutulma sizi hem içsel hem de finansal olarak güçlenmeye çağırıyor. Bir kapı kapanıyor ama arkasından yepyeni özgür bir hayat başlıyor. Artık sadece hayatta kalmak değil, güçlü bir şekilde var olmak istiyorsunuz. Gökyüzü size fısıldıyor. Gerçek güven geçmişte değil, kendi içsel gücünüzde saklı. Sevgili yengeçler, 3 Mart'taki Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan ay tutulması sizin için zihinsel farkındalık, iletişim ve karar süreçlerinde büyük bir dönüm noktası anlamına geliyor. Bu tutulma doğum haritanızın 3. evinde meydana geliyor. Yani konu düşünceleriniz, iletişim tarzınız, kardeşleriniz, yakın çevreniz ve günlük planlarınız, ama bu kez sadece sözcüklerle değil, zihninizin nasıl çalıştığı, düşüncelerinizin, duygularınızın nasıl yönettiğiyle ilgili. Evet, evren size diyor ki artık her şeyi analiz etmeyi bırakın, hissedin, sezgilerinize güvenin. Bu tutulma esnasında Ay Güney Ay düğümüyle Başak Burcu'nda kavuşumda olacak. Bu geçmişte fazla detaycı, kontrolcü ya da mükemmelliyetçi düşünme kalıplarınızı temsil ediyor. Sürekli bir şeyleri düzeltme, her şeyi çözme isteği artık zihinsel yorgunluk yaratıyor olabilir. Balık burcundaki Güneş ve Kuzey Ay düğümü ise kavuşumu ise tam karşıda ve size diyor ki her şeyin cevabı akıl yoluyla bulunmaz. Bazen bırakmak, teslim olmak veya akışa güvenmek gerekir. Bu tutunma akıl ile kalp dengesi kurmanız için geliyor. Sürekli düşünmek yerine hissetmeyi öğreniyorsunuz. Tutunma aksına kare yapan Lilith sizin 6. evinizde, yani iş, sağlık ve günlük rutin alanınızda yer alıyor. Bu da demek oluyor ki zihinsel stres artık fiziksel yorgunluk olarak kendini gösterebilir. Günlük temponuzda, iş ortamınızda veya çalışma biçiminizde bir baskıdan kurtulma isteği doğabilir. Lilith'in enerjisi özgürlük ister. Belki işte ya da sorumluluklarınızda artık yeter dediğiniz noktaya gelebilirsiniz. Bu isyanı bastırmayın ama ani kararlar da almayın. Bu enerji size bedeninizin ve zihninizin sınırlarını fark etme fırsatı sunuyor. Tutulmanın ardından fark edebilirsiniz ki aslında sizi yoran şey işin kendisi değil, onu yapış biçiminizdir. Mars ise 9. evinize ve Uranüs'te kare açıda. 9. evdeki Mars inançlar, yaşam felsefesi ve uzak hedefler alanında çaba gerektiriyor. Uranüs ise 11. evinizde gelecek planları ve sosyal çevre alanında ilerliyor. Bu iki gezegen arasındaki kare açı, ben artık neye inanıyorum, hangi hedef bana ait sorularını gündeme getirebilir. Belki arkadaş çevreniz, idealleriniz veya sosyal bağlantılarınız sizi eskisi kadar tatmin etmiyor. Artık size hitap etmeyen bir çevreden özgürleşme isteği duyabilirsiniz. Mars-Uranüs karesi bazen ani farkındalıklarla gelir. Bir anda ben bu yolu istemiyorum diyebilirsiniz. Bu yüzden bu dönem yön değişikliklerine açık bir zaman dilimi. Ama unutmayın, değişim korku değil, özgürlük enerjisiyle geldiğinde kalıcı olur. Güneş ise Balık burcunda Yengeç'teki Jüpiter'le üçgen açıda. Bu tutulmanın en güzel yanı burada gizli. Sizi hem ruhsal hem duygusal olarak koruyucu bir enerjiyle sarmalıyor. Retro Jüpiter sizin burcunuzda, yani iç dünyanızda bu geçmişle barışma, eski yaraları anlama ve kendinizi yeniden büyütme fırsatı getiriyor. Bu tutulma içsel öğretmeninizle buluşma zamanı. Hayat size ne anlatmak istiyor? Her olayda hangi ders gizli? İşte bu soruların yanıtını bulduğunuzda gerçek huzurun zihinde değil kalpten geldiğini fark edeceksiniz.
Bu tutulma esnasında Satürn ile Plüto arasında da olumlu bir açı var. Satürn sizin 10. evinizde, yani kariyer, hedefler ve toplum önündeki imaj alanınızda ilerliyor. Plüto ise 8. evinizde, dönüşüm ve güç alanında. Bu iki gezegenin sekstil açısı size yeni bir yapı kurma fırsatı sunuyor. Artık sadece çalışmak değil, anlamlı bir şey üretmek istiyorsunuz. Tutulmanın enerjisiyle birleştiğinde bu süreç sizi içsel anlamda güçlendirecek, belki mesleki yönünüzü yeniden tanımlayacak ya da kariyerinizde derin bir dönüşüm başlatacaksınız. Bu dönem sabırla atılan her adımın uzun vadeli bir temel oluşturduğu bir dönem. Bu tutulma esnasında zihinsel yorgunluk veya dikkat dağınıklığı artabilir. Meditasyon, nefes çalışmaları faydalı olur. Yakın çevre, kardeşler veya komşularla ilgili meselelerde sabırlı olmanız gereken bir dönem. Kısa seyahatler, eğitimler veya yeni bir iletişim projesi gündeme gelebilir. Duygusal olarak geçmişle yüzleşme, içsel şifa süreçlerini destekliyor. İş ortamında veya sağlıkla ilgili konularda denge ve düzen kurmak önemli olacak. Sevgili yengeçler, bu tutulma size diyor ki gerçek huzur sessizliğinizden gelir. Artık başkalarının ne dediği değil, kendi iç sesinizi duyma zamanı, sözlerin değil sezgilerin rehberliğinde ilerleyin. Çünkü bu tutulma zihninizin gürültüsünü azaltıp kalbinizin bilge sesini yükseltmek için burada. Gökyüzü size diyor ki artık sessizliğiniz konuşsun, çünkü kalbiniz gerçeği zaten biliyor. 2 Ağustos 2026 Aslan Burcu'nda güçlü bir güneş tutulması gerçekleşiyor ve siz yengeçler için hayatınızın temelini oluşturan değerleri yeniden tanımlamaya başlıyorsunuz. Bu sizin 2. evinizde, yani para, gelir, özdeğer ve güven, sahip olduğunuz her şeyle ilgilidir. Kısacası evren sizden şunu soruyor: gerçekten neye sahipsin? Ve sahip oldukların seni ne kadar güçlü hissettiriyor? Bu dönemde maddi ya da manevi güven alanlarınızda büyük bir değişim yaşanabilir. Tutulma hem finansal düzeyde hem de öz saygı alanında bir dönüm noktasıdır. Artık ben buna değerim demenin zamanı geldi. Aslan burcundaki Güneş ve Ay kavuşumu değer kavramınızı aydınlatıyor. Yıllardır kendi değerinizi başkalarının onayına göre mi ölçtünüz? Yoksa maddi güvenliği, içsel güvensizliği örtmek için mi kullandınız? Bu tutulma içsel ve dışsal güven arasında köprü kurmak istiyor. Para, iş, maddi konular ön plana çıkabilir. Gelir kaynaklarınızda değişim, yeni kazanç yolları ya da beklenmedik harcamalar gündeme gelebilir. Ama görünürdeki olayların ardında çok daha derin bir mesaj var. Kendi değerinizi hatırlayın. Artık hak ettiğiniz ile alıştığınız arasındaki farkı göreceksiniz. Belki uzun zamandır emek verdiğiniz bir konuda hakkınız olan değeri alamıyorsunuzdur. Bu tutulma artık bunu değiştirmek için geliyor. Merkür ve Jüpiter de Aslan Burcu'nda kavuşumda size maddi konularda büyük farkındalık getiriyor. Belki bir yatırım, bir iş fırsatı ya da yeni bir gelir kapısı gündeme gelebilir, ama bu kavuşum Kova'daki Plüto'ya da karşıt durumda olduğu için güç savaşları, ortak finanslar veya borç konuları da devreye girebilir. Kısacası kazanmak istiyorsunuz ama aynı zamanda kontrolü de elinizde tutmak istiyorsunuz. Plüton'un karşıtı sizi finansal bağımlılıklardan özgürleştirmek istiyor. Başkasının kaynakları değil, kendi emeğinizin değeri bu tutulmanın ana mesajı olacaktır. Bazılarınız için bu süreç bir borcun kapanması, bazılarınız içinse ortak gelirlerle ilgili bir dönüşüm olabilir. Ama hepsi aynı noktaya çıkıyor: kendi değerinizi yeniden sahiplenmek. Bu süreçte Venüs'te Terazi burcunda, Neptün'se Koç burcunda ve aralarında bir karşıtlık var. Özellikle ilişkiler ve değerler arasında bir bulanıklık yaratabilir. Sevdiğiniz insanlar için fazla fedakarlık yapmak ya da karşılık beklemeden vermek bu dönemde sizi yorabilir. Tutulma duygusal olarak kimlere yatırım yaptığınızı gösterecek. Belki de artık beni gerçekten beslemeyen ilişkilere duygusal ya da maddi olarak kaynak harcamayı bırakacaksınız. Unutmayın, gerçek sevgi sizi tüketmez. Gerçek değer karşılık beklememek değil, karşılıklı dengedir. Mars da bu tutulma esnasında burcunuzda hareket ediyor. Bu tüm gökyüzünün sizi fark ettiği anlamına gelir. Enerjiniz yüksek,
Kararlılığınız güçlü ama aynı zamanda duygusal olarak da hassassınız. Mars Kuzey Ay düğümüyle güzel bir üçgen açı içinde olacak. Kaderin sizi aktif biçimde desteklediğini gösteriyor. Yani neye niyet ederseniz onu büyütüyorsunuz. Eyleme geçmeden korkmayın çünkü bu dönemde adımlarınız kadersel bir anlam taşıyor. Ama unutmayın, Mars aynı zamanda sabırsızlık da getirebilir. Bir şeyi hemen olsun istiyorsunuz ama tutulması diyor ki önce değeri hisset, sonra kazancı gör. Bu dönem acele değil, istikrar zamanı. Gökyüzünde güzel bir büyük hava üçgeni oluşmuş durumda. Venüs, Uranüs, Plüto arasında. Bu sizin sosyal çevrenizden ya da dostlarınızdan gelebilecek güçlü bir desteğe işaret ediyor. Belki bir iş bağlantısı, bir teklif ya da tavsiye sayesinde yön değiştiriyorsunuz. Uranüs ikizlerde, yani sizin 12. evinizde. Bu da gizli destek anlamına gelir. Kader arka planda sizin için bir şeyler hazırlıyor olabilir. Belki bir fırsat hiç beklemediğiniz bir yerden çıkacak. Bu üçgen özellikle ilişkiler ve finansal konularda yeniden yapılanma enerjisi sunuyor. Artık yalnız değil, doğru bağlantılarla güçleniyorsunuz. Kuzey ay düğümü ise bu tutulma esnasında Kova burcunda, Güney ay düğümü de Aslan burcunda. Yani kader sizi paylaşmak, birlikte büyümek yönüne doğru çağırıyor. Tutulma size diyor ki sadece kendin için biriktirme, gerçek zenginlik paylaşımda saklı. Ama bu paylaşım fedakarlık değil, bilinçli bir alışveriş olmalı. Artık başkaları için değil, kendinizi de dahil ederek yaşama zamanı. Bu tutulma sonrasında hem finansal hem duygusal anlamda denge sizin ana temanız olacak. Artık bir şeyleri kaybetmekten korkmayacaksınız. Çünkü asıl kazancınızın içeriden geldiğini fark edeceksiniz. 12 Ağustos 2026 Güneş Aslan burcunda kararıyor ve siz yengeçler artık değerinizi başkalarının gözünde değil, kendi kalbinizde buluyorsunuz. Bu tutulma sizi öz değerinizin merkezine geri getiriyor. Parayla, statüyle, başkalarının sevgisiyle ölçülmeyen bir güç bu. Gerçek güven artık içeriden geliyor ve siz o içsel huzurun yeni mimarı oluyorsunuz. 28 Ağustos 2026'da Balık burcunda gerçekleşecek tam ay tutulması sizin için ilahi rehberlik, inanç, vizyon ve yaşam felsefesiyle ilgili büyük bir farkındalık kapısı açıyor. Sizler için adeta bir ruhsal uyanış dönemi anlamına geliyor. Gökyüzü size diyor ki artık hayatı sadece gördüklerinle değil, hissettiklerinle de anlamayı öğren. Bu tutulma inanç sisteminiz, hayat felsefeniz, eğitim, yolculuklar, yurt dışı konuları ve yaşam amacınızla ilgili güçlü farkındalıklar getiriyor. Belki bir süredir yönünüzü kaybetmiş hissediyordunuz. Şimdi sesin içinden geçerken kalbinizden gelen sesi duymaya başlayacaksınız. Balık burcundaki bu ay tutulması sizin 9. evinizde gerçekleşiyor. Yani ruhsal gelişim, yüksek öğrenim, uluslararası bağlantılar, inanç sistemleri ve yaşam vizyonu alanında büyük bir tamamlanmayı temsil ediyor. Bu tutulma sizi hayatı nasıl anlamlandırdığınızı sorgulamaya çağırıyor. Belki yıllardır bağlı olduğunuz bir düşünce sistemi artık size hizmet etmiyor. Belki de yeni bir inanç, bir öğretmen, bir rehber ya da bir felsefe hayatınıza girecek. Bu dönem zihinsel değil, kalpten gelen bilgelik zamanı. Bazılarınız için bu tutulma yurt dışı bağlantıları, eğitim konuları, tez, proje ya da yayıncılıkla ilgili bir sürecin tamamlanmasını da getirebilir. Kısacası hayat vizyonunuz değişiyor. Bu tutulma sırasında Güneş ve Merkür Başak Burcu'nda kavuşumda olacak. Bu kavuşum sizin iletişim, öğrenme ve yakın çevre alanınızı aydınlatıyor. Ama bu ikili İkizler Burcu'ndaki Uranüs'le de kare açıda olacak ve Ay'la da tabii ki karşıt durumda. Bu enerji bilgi patlaması gibidir. Zihniniz çok aktif, fikirler hızla değişiyor ama duygularınız da çok yoğun. Bir anda yeni bir bakış açısı kazanabilir. Daha önce hiç düşünmediğiniz bir yönden dünyaya bakabilirsiniz. Belki de beklenmedik bir haber, ani bir bilgi ya da yolculuk planlarınızı değiştirebilir. Bu tutulma size diyor ki gerçek özgürlük düşüncelerini dönüştürmekten geçer. Artık bir konuda eski düşünce kalıplarını kırmanın zamanı geldi.
Bu tutulma esnasında Yengeç burcundaki Mars'la Koç burcundaki retro Satürn arasında kare açı var. Bu açı özellikle benlik algınız, sorumluluklarınız ve toplumsal hedefleriniz arasında gerilim yaratabilir. Bir yandan içgüdüsel olarak ilerlemek istiyorsunuz ama dış koşullar sizi durduruyor gibi olabilir. Bu enerji sabır ister. Mars size hadi derken Satürn henüz zamanı değil diyor. Bu nedenle bu tutulma sürecinde sabırlı olmanız, öfkeyi yapıcı eyleme dönüştürmeniz çok önemli. Bu açı aynı zamanda yön belirleme sınavı da getiriyor. Ne istediğinizi biliyor musunuz? Yoksa sadece başkalarının sizden beklediğini mi yapıyorsunuz? Tutulma bu farkı çok net gösterecek. İkizler burcundaki Uranüs, Kova burcundaki retro Plüto ile üçgen açıda uyumlu açı, Koç burcundaki Neptün ise bu iki gezegene seksil açıyla destek veriyor. Bu güçlü kombinasyon farkındalık ve içsel dönüşüm enerjisini temsil ediyor. Sizin için bu ruhsal olarak uyanma zamanıdır. Belki meditasyon, belki spiritüel çalışmalar, astroloji olabilir, psikoloji olabilir veya bilinçaltı temaları hayatınıza daha fazla girebilir ya da geçmişte bastırdığınız bir içsel çağrı şimdi sizi kendine çekiyor olabilir. Neptün'ün etkisiyle sezgileriniz keskinleşiyor, evrenin mesajını daha net alabilirsiniz. Rüyalar, semboller, iç sesiniz hepsi artık sizinle konuşuyor olacak. Aslan, Boğa ve Yay burçlarındaki gezegenlerin oluşturduğu büyük üçgen sizi içsel olarak güçlendirecek. Kova burcundaki Kuzey Ay düğümünün de bu üçgene katılmasıyla uçurtma açık kalıbı tamamlanıyor. Bu kalıp ruhsal misyonunuzu aktive ediyor. Artık sadece hayatta kalmak değil, hayatı anlamlandırmak istiyorsunuz. Değer yargılarınız değişiyor, içsel liderliğiniz ortaya çıkıyor. Belki bir konuda öğretici rol üstlenecek, başkalarına ilham olacaksınız. Bu enerji kalbinizle düşündüğünüzle mucizeler yaratabileceğinizi gösteriyor. Bu tutulma esnasında Terazi burcundaki Venüs, Ay'a ve Uranüs'e 135'lik bir gerilimde açı yapıyor. Bu özellikle aile ilişkileri, ev düzeni ve duygusal güvenlik konularında beklenmedik değişimleri vurguluyor. Bir taşınma, evde değişiklik ya da ilişkilerde yön değişikliği yaşanabilir. Venüs'ün enerjisi denge kurmayı öğretiyor. Kendinizi duygusal olarak fazla vermekten kaçının. Paylaşımda dengeyi koruyun. Aksi halde başkalarının duygusal yükünü de sırtlanabilirsiniz. Aslan burcundaki Jüpiter ile Koç burcundaki Satürn arasında da güçlü bir üçgen açı var. Son derece destekleyici. Bu enerji sabırla ve inançla inşa edilen kalıcı başarıların habercisi. Bu tutulmada kariyer hedeflerinizle kişisel gelişiminiz arasındaki dengeyi kurma fırsatı bulacaksınız. Sabırla ilerlediğiniz konular artık olgunlaşıyor. Hayat size diyor ki adım adım sağlam ilerle. Bu üçgen size hem cesaret hem dayanıklılık veriyor. Sevgili yengeçler, bu balık tutulması size ilahi bir mesaj taşıyor. Artık hayatı sadece dış dünyanın kurallarıyla değil, ruhunuzun sezgileriyle de yönlendirin. İçinizde bir öğretmen uyanıyor. Daha bilge, daha sabırlı, daha farkında bir siz ortaya çıkacak. Tutulma sürecinde yönünüzü kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz ama aslında doğru yoldasınız. Çünkü bazen evren bizi büyük bir keşfe hazırlamak için önce karanlıktan geçirir. Bu tutulma sizleri ben kimim, neden buradayım, hayatta neye inanıyorum gibi derin sorularla yüzleştirebilir. Ama unutmayın sevgili yengeçler, bu cevaplar zaten içinizde. Evren sadece perdeyi aralıyor. Siz yeter ki kalbinizi dinleyin çünkü tutulmanın en güçlü rehberi sizin sezgileriniz olacak. 2026 bize şunu söylüyor. Cesaretle başla, inançla sürdür ve bilinçle inşa et. Eski sistemler çözülürken yeni yapılar kurulacak. Kendi ışığınızı takip etmek, kalbinizin sesini dinlemek ve bilinçle adım atmak şimdi çok daha önemli olacak. Sevgili dostlar, yeni yılın hepimiz için sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. Her yeni gün size ışık, farkındalık ve sevgi getirsin. 2026 cesaretin, bilincin ve kalbin yılı olsun. Kendi ışığınızla dünyayı aydınlatın. Hoş geldin 2026. Yıldızların ışığı yolunuzu aydınlatsın ve her zaman sizinle olsun.